aba bahlali bamanxada-nxada engulowo nalowo uzama impilo omncinci nomdala kuyefana kukhala nje umhlakulo injongo ukugxotha ikati eziko ngumsebenzi nobungozi ngamanye amaxesha bambi baphulukana nobomi UYandisa Mbona uswelekile kulomlambo kumbiwa kuwo isanti abantwana sebeswelekile phaya msasazi bathathu ukusukela kunyaka 2020 kuze kube ngoku so ningasho nithi ngo2020 khona oswelekileyo 2021 khona oswelekileyo nakulonyaka ukhona oswelekileyo and basweleka in the same place apho ufumanisa kwenzeka into illegal mining. Usapho lukaYandisa luthi ludandathekile kodwa lunqunguphele ngamandla ngabantwana abancinci abasebenzela into eswaphansi kwempumlo kulommandla. Sikhathazeke kakhulu tata uYandisa bandithi khona abantwana abancane phaya tata abancane no14 no10 years abambayo ngoba phela kuthengisela itraki ezithengisa pedropini oAmos ipanela R100. Uphuhliso loluntu liyawunyasha ngokumandla umkhuba wokusetyenziswa kwabantwana kwaye uphantse wazalana nobukhoboka. Sicela isebe lengqesho lingahleki nenye ehlekisayo ngakwabo abenza lo mkhuba. Abahlali bathi bafuna urhulumente eze namaphulo axotha indlala kwezilali kungenjalo le meko izawuhlala inje abantu bephila ngale ndlela inobungozi. Dinkululeko nyembezi indaba zeSABC eMbizana.